MAEL izy lavavangy regninao zegny. Ya, samankony raha. Botrabotra eky zazagny mba te ho botrabotra carrière nga. Ya. Mba te ho botrabotra eky zazagny mba te ho botrabotra carrière nga. Mba te ho botrabotra eky zazagny mba te ho botrabotra carrière nga. Mba te ho botra fa nohaniko pizza, nohaniko dite cola, gâteau crème ndraiky yaourt fa nataoko ankerana. Fa zegny tsy naboatra za ary izy ka finanagna mofo miaro de bera fa tsy vovo amina fa zegny tsy naboatra za. Kaiky manala jiaby igny toboatra bronaka. Ya, za mahita solution. Nino ambara za anao magnanaova fisa fisier fa hitako anao tsy tagnaboatra za fa tamby kilaty bokona aieka malômo kara za andegnano fisa ary anao ka tsy hagnano fisa vileza magna rapport agnatin'ny 6 mois. Fisier tsy dinke tsy andalo paradisa voalohany. Mba te ho botrabotra eky zazagny mba te ho botrabotra carrière nga. Mba te ho botrabotra eky zazagny mba te ho botrabotra carrière nga. Mba te ho botra za ty mbo fa nifegny ny inagna labiera, nifegny ny inagna palibe, nifegny ny inagna ampango, nifegny ny inagna sorbe vary dimy plat mbo fa nohaniky zaza raiky fa zegny tsy naboatra za. Ya, izy koa magnano régime fa nataoko fadin-drazagna fa mbola tsy boatra fogna za. Kagniny feky solution farany anao koa fa tsy boatra ambila feky za ndeha pneumatique re ndeha mineko tsiko bokona fa tsy possible vola lakafa mitototro mbola tsy boatra fogna za. Zegny eky zala bro tegna ndeha mikilaty bokonao fa tsy fisa zegny sérieux agny feky anao mikilaty boko. Putain, fa ny inagna vitamine A, fa ny inagna vitamine B, fa ny inagna vitamine C, fa ny inagna vitamine D. Botrabotra eky zazagny mba te ho botrabotra carrière nga. Mba te ho botrabotra eky zazagny mba te ho botrabotra carrière nga. Mba te ho botra. Ya, zegny zala afatra mba meza solution fa toboatra ny ato ankoatra ny fisandraiky produit fa hoaniky edy. Ya, toboatra mare fa mitototro sifa fa tsy hainy atao. Ya, mba fa toboatra tsy haiko ndra hoan'ely bronakay maboatra bero ya sérieux.